Hello. Hello. Bitu Magazi. Anda kai. Thilɛ mi go̱o̱r malɛ. Latdɛ ji̱ thilɛ mi go̱o̱r malɛ. La ɣän ta̱kɛ liac ti no̱ŋ rɛy cieŋ ni wee cual Kan Kan. No̱ŋ kɛ thurbil cual Isuzu. Ɛ te wa cik bi käp kä kelɛ. Ji̱n ci ben traffic nɛy kä kelɛ mi wala bi tok kɛ liac kä. Ɔ ca ilɛ gua̱c cua nyimuɔr. Okay, mi a ilɛ gua̱c cua nyimuɔr kä cɛ gɔaa. Ɛ jɛn mi ca ilɛ gua̱c cua nyimuɔr ŋu cop wä biak bul mɛ cual dan diɔk rɛy liac ni. Met yɛn ni kɛ. Ɔ met yɛn ni kɛ kɛ liac kä. Okay, ɛ cɛ gɔaa. Kä mi cia kul met te cia kɛ jek kä te. Ta̱a̱ kɛ luaat. Kä mi ta̱a̱ kɛ luaat. Luɔ̱ŋ yɛn cual dan diɔk kɛ bul di biak cam ni kɛn diaal. Kok yɛn ni kɛ. He shock you. Ɔ kok yɛn ni kɛ. Kɛn cual dan diɔk liac ni luɔ̱c cia kɛ luɔ̱ŋ kok ni kɛn diaal. Ɛ cɛ gɔaa. Kunɛ mɛ liŋ ma dämaar mi cien bi tek kä ji̱. Ala ji̱n ca ilath kä traffic. Ɛ cɔ nyimuɔr gua̱dɛ kɛ duul liac ni kä i̱ bi liac kä bi ka käp kä kelɛ kä bi ka bul. Ɛ tämɛ bi ku la̱t thok kɛl kɛ ɣöö yɛn ji̱ kumɛ cia cua̱t a cia yɔ̱t kɔn ji̱ liac ni. Kä Kan Kan gua̱a̱m kɔn liac ni diaal cia cua̱t a cia yɔ̱t. Ɛ tɛ bi ku la̱t thok mi thil kac ruac mi la̱t thok. Ala liac kä tɔr ma dämaar mi cia kɛ loc thi̱n cia loc gua̱a̱rdiɛn. Ɣän bä ruac kɛ ji̱ wec kal diaal kä Kan Kan gua̱a̱mɛ. Bi ni bäkɛ mobilize kɛn diaal. Ala kumɛ dun mi kän ni yɔ̱t mac. Ciɛ ɣän. Ca lät ji̱ puɔ̱ny kumɛ dun mi kän ni yɔ̱t mac. Kä Nyaraŋ a juäl. Ɔ lɛl ni ilɛ wä ben. Lɛl ni ilɛ wä ben. Ɛ gɔaa. Lɛl jɛ lɛŋ lɛŋ nɔ bɛ yɛ kuem tɔ̱ in. Lat ɛ ji̱. Ɣän mi kan traffic duee kɛ liac kä jɛn Gambɛl mɔ. Ciɛ ɣän dhɛ kac. Gak yɛ kɛ thok ruac kɛ ji̱. Puɔ̱ny liac ni kä. Kɛ cäŋ bä kɛl ni bee kä jiäkä. Gɔaa gɔaa. Canɛ thuɔ̱k. Nyuackɛ nyuackɛ cäŋ nyuac yɛn a thurbil ŋa̱cnɛ ban rɔ duee kɛ liac rɛy Gambɛl mɔ. Yɛn ji̱ kumɛ. Cä thok ruac kɛ yɛ.